Buhay kayo at mag-enjoy. Yun lang. Yeah! Picture tayo dyan. Fountain Sige, na sige, sige. maglapo tayo. Para kayo dyan, maingit na naman kayo. Happy birthday, Tolpo. Sana lumigaya ka na. Happy birthday ulit, Tolpo. Message naman dyan, message. Yay! Sama na kayo rito. Kami mo kay folks. Birthday, Tolpok. Palaban na. Malaban na! Day boy. Happy birthday, Tolpok. Salute. Di mga Brad, kaya mga natin, mga tama na. Subscribe lang sa akin. Ayun oh, palaban na naman oh. Courtesy of Boss BJ Ben. Place. Siyempre may luto tayo ng konti para sa Okay, okay, palaban yan. Ito talagang palaban. Hello! Inggit-inggita na naman sila. Mamatay na naman kayo sa inggit! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Pasok. Happy birthday. Happy Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Palaban na! Happy birthday, kagawad! Diyan. Yung kaliwa. Kaliwa. Dulo. Yan. Happy birthday! Happy birthday, palaban lang oh. Happy birthday, Tolpok. Happy birthday. Okay. 1, 2, 3. Okay. Magawad, happy birthday! Palaban na! Palaban na! Pwede rin. 1, 2, 3. Okay. Okay naman dyan. Wala na dyan, may sakit. 1, 2. Kagawad Fox, sana kapitan ka na sa susunod. Tapos, palaban yan! Palaban yan! Happy birthday sa utol natin. Magandang birthday.
birthday kay Talbog. Sana magbago na. Happy birthday, Talbog! Wish you were here! Happy birthday! Patamihin mo mga guba. Happy birthday, Talbog! I love you! Ano, happy birthday naman Happy yan. birthday! Utol Street Grill, ating Palaban. Yun! Ako, Palawan TV. Di ba, ulitin mo? Birthday, Foxy. Ulitin mo. Pagod na pagod ako. Birthday kay Kagawad Tolpox. Lot, happy birthday, Lot. Palaban na. Mabuhay ka. Dumami pa kayo? Sana dumami pa kayo. Palaban yan! Pre, Yan! palaban yarn. Hey! Happy birthday! What? Palaban na! Saan man maglaya, ikaw lang patutunguhan. At sa aking pagdating, Birthday to you. Palaban na! Palaban! Palaban na! Salamat sa lahat ng mga pumunta. Yo! Enjoy your day. Yo! Para sa ba inyo? Mahal sa lahat, tol. Isa lang dapat ethic. Yun lang. Mabuhay ka. Hanggang sa dulo. Yun o, palaban na! Lager sa Hawak ko ang beat. Happy birthday, Pox. Salud. Mabuhay ka. Mahalin mo sarili mo araw-araw. Yun o. Palaban na! Alam mo na? Maganda yan. Maganda yan. Wait. Okay, tapos? Palaban na. Palaban na. Malakas yung padrino mo. Hoy, uwi na kayo, pre. Iwan mo na ako. Patay tayo siya. TV! Tagilid pala ako sa'yo. Na, ingat, ingat, ingat. Pagil ka dyan, part, kulit mo!